Kokti salni horo Kamalpur thanani Erpar amchai Kamalpur Ambasa thangmani lahoro chikonsa kokno twiwi bulaimani patimung patikha. Bijoy Malakar 36 umorni khoroksa auto malkhung chaloknai Kamalpuro thangphuru Ererpar lahoro auto malkhungni chakani harpek himwi tongnai Rajiv Das tei Asim Das mungwi khoroknwini sago chwrakha. Aboni logi logi malkhung bathak riwi bulainani chengsakha. O patimungo malkhung chaloknai Bijoy Malakar tei lamao himwi tongnai Rajiv Das tei Asim Das belaino sago derakha. Aboni yagulo borokno hor butharnai brindiyarok Bimol Singha Memorial sakhamnogo twlangwi thangkha. তো নতুন রাস্তা করতেছে যে, আচ্ছা, অনেক পেক। হ্যাঁ। তখন একটা বাইক আইতাছে আর হেও আইতাছে। হঠাৎ করে কাদাতে পড়নে, পেক ছিটাইয়া বাইকের উপর পড়নে, ওই বাইকের থেকে এসে হেরে বেদুর মারছে। ওই বাইক চালক? হ্যাঁ, বাইক চালক। বাইক চালকের নাম জানো? নাম এখনো জানছি না, তবে ফাইলে মুখ। আচ্ছা, তো যে আহত হয়েছে, যারা মারছে, তার নাম কি? বিজয় মালাকার। বিজয় মালাকার। একটা auto driver. Auto driver. কাইমাছড়া। ও, বাসা কাইমাছড়া। Tabuk sak deranairokno Bimol Singha sakhamnogo naikoljagwi tongo. O patimungno twiwi khoroknwini bwkhaktwi Kamalpur thanao mamla khlaijakha. Police rok o patimungno twiwi naicher laiwi tongo. Bureau Report, Kokkhorang.